Niçin 5 ülkenin dudakları arasında şu anda Birleşmiş Milletler'de 196 üye görünüyor? Niye onların dudakları arasına sıkışsın da 190-91 ülke oradan çıkacak bir cevabı beklesin? İşte bakın, birçok sorun çözülebiliyor mu? Suriye sorunu çözülebiliyor mu? Filistin sorunu çözülebiliyor mu? Kudüs sorunu çözülebiliyor mu? İşte Arakan çözülebiliyor mu? Keşmir çözülebiliyor mu? Bakın, hepsi arka arkaya bakıyorsunuz. Birleşmiş Milletler bu işleri çözme makamı olduğu halde çözemiyor. Bir İsrail meselesini çözemiyor. Birleşmiş Milletler'in aldığı kararları İsrail kabul et, bitiyor iş.